que en YouTube que le hagan a ellos. I'm sorry, but I could go no further. What? Why not? If I enter Connecticut, I'm entering every state that Connecticut's ever been with. Good luck, brave travelers. ¿Se puede ver? ¿Se puede ver? ¿Qué prefieren ustedes? ¿Un like? ¿Pueden ver? Un like aquí es un like. Un no like. Díganme en los comentarios ustedes qué quieren para que le den un no like o un sí like. Tomen el slime, agarren el slime, tomen. Si le dan los likes que le dije, les voy a dar a todos slime. Dédenos, si no, no les voy a dar slime. Ok, no sé, pero no sé si este vídeo va a ser corto o largo. Como sea el vídeo corto, pues va a ser corto. Nadie va a enojarse porque es corto. Y si es largo, nadie se va a enojar porque es largo. Todos nomás van a ver el video. Y ya. Porque todos van a querer el slime. Pero no me lo quiero gastar. Porque tengo más slimes. You want to watch SpongeBob? Yes. With apple juice. Nadie puede ver lo que estoy haciendo, miren. Miren. ¿Ya lo vieron? Sí, no sé, voy a tener que poner a cargar mi tablet. No, perdón, no voy a poner a cargar nada. Mi hermano me está hablando. Voy a hacer un corte. Un corte, pero no voy a parar. Voy a irme y voy a esperar. El vídeo se va a acabar. El vídeo... Esperen, voy a hacer algo, voy a estar un minuto, pero bye. Los veo en el siguiente vídeo. Este vídeo va a estar juntado al otro, entonces se van al segundo vídeo y luego ya pueden ver el otro vídeo y así ya van a poder ver del siguiente video aquí. Por eso no va a aparecer nada como en los videos que tienen de Abeto. Es que miren el slime, se lo puede poner aquí. Hey, Meg, I lit your scalp on fire. Don't worry, I'll put it out. What the hell is your problem, you dumb bimbo? Meg, that was awesome. Ok, ya se... Mirarlo. ¿Cómo está aquí? ¿Cómo está aquí? Adiós, bye. No puedo hacer nada, nomás voy a grabar el video, voy a meterlo a YouTube. Y mañana empieza el video, ya sé por qué no va a venir tan rápido, porque tengo que ir a la escuela. Va a salir un poco tarde y como sea, mi escuela cerrará
me dicen en los comentarios cuál es su escuela. ¿Cuál es su escuela? La mía es la Rice, ya les dije. Adiós, ahí está mi hermano. La Rice, adiós.